Tikulandireni omvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene cholinga chathu ndikupereka mpata kwa Amalawi osiyanasiyana kuti azitha kunena maganizo awo pa nkhani zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndikapa nkhani ya utsogoleri wabwino, tafuna kubweretseni mawu a bambo Comrade Jonathan Phiri amene akunena kuti chipani cha Malawi Congress Party pa zaka 5 zimene chakhala chili mboma kuyendetsa dziko lino la Malawi, palibe chitukuko chimene iwowa apanga. Ngati pali chitukuko chimene apanga muno Malawi, ndi chitukuko chopha wanthu. Nditi malikha limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti nchifukwa chani bambo Comrade Jonathan Phiri akulankhula chotere. Ndipo akamaliza, mwachizolowezi timati kupempheni musangotisiya choncho, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji Amalawi konse kumene muli? Lero ndi Friday pa 8 August 2025, pamene nthawi yanga ikuti 20 minutes to 3 ya 20 minutes to 3, chigawo chimene chakumadzulo. Mwaswera bwanji abale athu, chigawo cha kunsanje kuno, kumwera komanso chigawo chakummawa kwa dziko la Malawi, komanso abale athu, chigawo cha pakati, mwaswera bwanji kumene muli? Pomalizira tipereke, mwaswera bwanji abale athu chigawo cha kumpoto ya cha kumadzulo kuno? Ine Comrade Jonathan Phiri ndikufuna kunena kuti, ndiyankhule ndi abale anga a chigawo cha kumpoto. Abale anga a chigawo cha kumpoto, inuyo anthu a chigawo cha kumpoto, timakutengani dziko lino la Malawi ngati kuli anthu ozindikira, anthu ophunzira, anthu ozindikira bwino kwambiri ndi achigawo cha kumpoto. Chigawo cha kumpoto ndi kumene ndithu, kuli anthu ama history awo abwino, eh? Kuli ndithu anthu ambiri zawo kumene kuja chigawo cha kumpoto. Lero chigawo cha kumpoto kwafikako, masiku angapo ndithu akhala ndithu achakwera ali ku chigawo chimene cha kumpoto kunamiza anthu chigawo cha kumpotoko, kumanamiza kunena kuti iwowo alephera kupanga zitukuko mdziko munomo chifukwa chonena kuti, mdziko muno, munali flood, chifukwa choti mdziko muno, munali namondwe wa ana, chifukwa choti mdziko muno munali kani gombe chani, zonsezo zimene akunena kuti alephera, kumanga airport imene anayilonjeza manifesto awo mu 2020, kufikizana mpaka pano zaka 5 zatha, nkumanena kuti alephera chifukwa chonena kuti mdziko munomo munagwa ngozi zina zosiyanasiyana. Ineyo sindikudziwa kunena kuti, bodza la anthu amene ajawa ndi bodza lawo la mtundu lopanda nalo manyazi, bodza la mtundu wanji? Ndipo zumati akamayankhula, ineyo ngati munthu, komanso ngati dziko, anthu ozindikira amapanga manyazi. Sizoona kunena kuti alephera kuchita chitukuko, alephera ndithu kumanga, bwalo la ndege kumpoto, alephera kumalitsa zitukuko zina zimene zinayambika nthawi ya Peter Mutharika, nthawi ya DPP, chifukwa chonena kuti mdziko muno munali COVID. Nde ineyo funso ndionena kuti lero mwanyamuka Chakwera nonse ndikumanena kuti mwasankha Vitumbiko Mumba ngati running mate wanu kupita kuja kumpoto ndikumakawauza kuti tichita zitukuko chifukwa cha Vitumbiko Mumbawo. Ndizoona 5 years iyi imene mukuti mwakanika kuchita, zitukuko chifukwa chonena kuti, kunali mavuto osiyanasiyana, ndi another 5 years iyi ina imene mukuyipempha kunena kuti, mupitirize mupange zinthu, imeneyi kuti sikukupezekanso ma problem, ma issue enanso, mavuto enanso osiyanasiyana amenenso mwina pofika 2030 tidzakhalenso mudzakhalenso mukuyima mutatenga candidate wina kumuyimika kuti yayi, ifeyo ngati, chipani tinalephera, mwina kupanga, izi zimene tinakulonjezani, tinalephera kuwapatsana 500,000 mwana ene obada kumene chifukwa cha mavuto awawa, chifukwa mavuto otu mdziko, sangathe. Tikati tizibwera kuti ndalephera kupanga zitukuko, chifukwa chonena kuti panali mavuto awawa, Mavutowo sangathe na mavuto tikufa chakusintha kwa nyengo, kakusefukira kwa madzi, kaya ndi namondwe, kaya ndi chani, sizingathe. Ndi dziko ndi dziko sitinganene kuti talephera kuchita zitukuko, talephera kumanga masukulu, talephera kukweza umoyo wa Malawi chifukwa cha kuti kunali COVID. Ilo ndi bodza, chifukwa mkatikati mwa COVID imo munali ndithu mabungwe akunja osiyanasiyana amene amabwera ndi zithandizo zawo zosiyanasiyana kutithandiza boma la Malawi, mabiliyoni mabiliyoni ankhaninkhani kuthandiza boma la Malawi. Chamkatikatimo ndikumapezekanso zonena kuti ndalama zothandizidwa za COVID zija mukubaso inu nomwe anthu andale. Mwachitsanzo, akonda amene anadziwika poyera, amene anapita kokabweza kuvomereza zonena kuti ine ndinabali ndalama za COVID, anali Akondwani Nankhumwa, amene anaba ndalama za COVID. Komatu zokhawa awawa ndi amene tingupereka mwa example. Ngakhale ku MCP ku anthu amanga manyumba chifukwa cha flood, anthu amanga gula magalimoto odula chifukwa cha flood, anthu amanga manyumba osiyanasiyana, kugula malo osiyanasiyana chifukwa cha COVID, chifukwa cha kolera. Ndiye mfundo zimene mukupita kumakanamiza nazo anthu kumpoto, kumanena kuti ife talephera mu zaka 5 zimene zikupanga zitukuko chifukwa kunali zakuti, chifukwa zakuti, izozo ndi mbwerera. Izozo ndi mbwerera zenizeni zimene mukufotokoza, mbwerera. Ndiponso ngati pali anthu ena ake ozindikira bwinobwino, anthu anzera kudziwa kuti zimene mukamba itonso ndi mbwerera, ndipo ndi uchisiru waukulu kwambiri umene mukamba ino, ndi uchisiru kwambiri. Andi mukanakhala ngati kuti inuyo ndi anthu anzeru komanso inuyo anthu ozindikira bwinobwino, sibwezinso mumafotokoza mfundo zofoyira ngati zimene zikumawauza anthu, chifukwa tife timadabwa kunena kuti mmene akulamulira Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, anthu kumazunzika chonchi, makhala ngati dziko lino ndi anthu ma refugees, anthu othawa nkhondo. Kodi nthawi ya kampeni azakamba chani? Zona mukonzekera kunena kuti zizanamiza anthu kuti talephera kupanga zitukuko chifukwa chonena kuti dziko momwe munali kolera, chifukwa choti munali namondwe? Ah, mfundo lesi izi ndi zofoyira, zauchisiru kwambiri, zimene ifeyo anthu akumpoto komanso dziko lonse simuyenera kuzigwiritsa ntchito komanso kuzimva. Simukuyenera kuzigwiritsa ntchito komanso kuzimva. Maiko anzathu nthawi ya COVID, COVID isanabwere dziko la Malawi lokha, akhala akupanga zinthu zosiyanasiyana. Maiko oyandikana nawo ngati Tanzania mwachitsanzo, ndikuti anagula ndege ya dzikolo kuli COVID. Andi zimenezi zimabwera, ma disaster amenewa amabwera ndithu akusintha kwa nyengo kumeneko, andi mabungwe osiyanasiyana, dziko lija United States of America, ku UK, kuti amabwera kumathandiza dziko muno. Amabwera, saname, amabwera ndi zithandizo ndi ndalama mabiliyoni ankhaninkhani kumathandiza dziko muno. Koma aboma omwewa, a Malawi Congress Party, nduna zawo, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, anasankha kumayika palilime kumadya ndalamazi. Ndelero akupita kumpoto kumafuna kuti kumene kuja azikapusisa, makanamiza anthu. Tikufuna mnenelero pano kunena kuti anakamba mfundo ina kumpoto kuti akuno ndi kumene kunayambira chipani cha Malawi Congress Party, Autoni Chira aino ake achipani chimenechi. Ndi zona, history yo aino akedi achipani cha Malawi Congress Party ndi akumpoto. Koma tatiyeni mupange mbiri, mufufuze kuti zinatheka bwanji kuti chipezeke chipani chija chachoka kumpoto, somwe chasanduka kukhala cha pa Central Region. Chifukwa chani? Mukapeza ni nkhani zonyasa zokhazokha za upo zimene anazipanga Dr. Hastings Kamuzu Banda nthawi imeneyo ku Central Region, amene anapha kupanga chiwembu Orton Chirwa, amene anapha akuluakulu amene anayambisa chipani cha Malawi Congress Party yakumpoto komanso dziko lonse lino, amene anayambisa chipani cha Malawi Congress Party. Anapha anthu onsewa cholinga chonena kuti akamalamulira iye Kamuzu Banda asapezeke munthu wina aliyense wontsutsa, asapezeke munthu wina aliyense amene angamakhale sochuluka nzeru iyayi. Paja history yathu imafotokoza kunena kuti Dr. Kamuzu Banda ndi munthu amene anangoyitanidwa kuchokera kunja, chipanichi chilipo kaya, atachikonza china kuti nichirwa ndi anthu ena, kuyitanidwa and ataona kuti zinthu zikupsa, zikukonzeka, chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi a Dr. Kamuzu Banda anapanga zinthu zonena kuti onse amene anali anthu ozindikira, onse amene amadziwa za chinthuchi, onse aphedwephedwe onse. Anaphedwa wonse anthu akumpoto. Anthu sanalandire ulemu ainu ake achipani chimenechi, anayambitsa chipani chimenechi. Anthu akumpoto anaphedwa, aojena otunichira kuphedwa, anthu ena ndi ena amene anayambitsa chipani chimenechi ndi chipani cha Malawi Congress Party. Lero mfundo zawo zakupha zija zonena kuti munthu amene akuona kuti ndi wanzeru aziphedwa zidakapitirira mpaka na lero. Lero taona Dr. Saulos Klaus Chilima amene anatipula kwamenyera mphanje kuti lero Dr. Lazarus McCarthy Chakwera apezeke pa mpando, taona akufa ngati nkhuku kuja kuchikangawa. Nkhani zake zosamvetsetseka bwino mpaka nakufikiza na lero. Nduna yawo kumakamba kuti black box ilipo, kenako ngozanena kuti ayi, black box ijeso palibe. Achakwera amene kukhala president wa dziko kulinamiza dziko mwanero, ndege ena kafika ku Mzuzu isanakafike, wamkulu wa asilikali kumanama, onsewo analinamiza dziko lino kuti ndege yagwera malo oti singathe kuoneka, ndegeyo itagwera malo poyerayera. Zimene zikutanthauzira kuti Amalawi kuphatikizanso ndikufuna ndikulangize iwe, Vitumbiko Mumba, iweyo Vitumbiko Mumba, iwe uli nawo amene akusankha osiya anthu ndi nkhandwe. Inu mwamwayi mutakhati mwawina, mwawina, mwalitenga dziko limwawina, mukulamulira, udziwe kuti iwe Vitumbiko Mumba uli pa chiopsezo, chifukwa chonena kuti Malawi Congress Party imadana ndi munthu amene akuoneka kuti ali mtsogolo komanso wanzeru. Amadana naye kwambiri, amadana naye kwambiri. Tsopano uziwe kunena kuti iweyo ndi Chilima, Chilima anali munthu wanzeru wa chipani chake amene susuta amangolondana ndi Chakwera ya. Chilima amayenda kwa yekha, Chakweranso amayenda kwa yekha. Andi Chilima amatipula mbali zakuno, kina kumadzapezeka kumwera kuno, ndikumapezeka no kujeni ku chigawo chakumpoto komanso ngakhale pakati, Chakwera nkumatipulanso kumeneko, mwayiona. Koma zotsatira zake Chilima sanalemekezedwe, anafa ngati nkhuku. Anthu amene aja kufa mosakhala bwino. Zimene ndimaona ngati kuti timaona ngati dziko lino ndife anthu anzeru, koma kukapezeka kuti wina wake chifukwa chadyera, chifukwa chofuna maudindo, ndikulola kusankhidwa ndithu aVitumbiko Mumba, mwana watsogolo ngati inu, ndikumalola ndithu kumasankhidwa zopusa ngati zimene zozo, kumanena kuti ine nditipulire Malawi Congress Party. Inuyo muwerenge bwinobwino history ya Malawi Congress Party, sidasinthetu. Atikuwuzana amene anapanga zimenezo anapita, awa ndi ena bodza. Strategy yawo ya Malawi Congress Party ndi omweyo, sidasinthe mpaka na lero. Mfundo zawo, munthu amene akumuona kuti asokoneza, mfundo zawo amayika pokupha, osati pokugonjetsa podzera ndale. Mfundo zawo ndi zokupha, zimene taziona pa zaka 5 zimenezi. Chitukuko bweza kumakamba kuti chitukuko imene tapanga ife pa zaka 5 imene takhalazi, chitukuko imene tapanga ife tapha wanthu, chitukuko imene tapanga ife tamanga anthu omenyera maufulu, chitukuko imene tapanga ife tapeza nyamata azikwanje amene amapha anthu, ya akakapangitsa zochitika zawo kumavula za anthu kuja kulilongwe, chitukuko imene tapanga ife aKelementi Chiwaya, nyumba ya malamulo aja anali phungu wa chipani cha UDF, anafa mosakhala bwino, chitukuko imene tapanga ife. Bweza kumakamba ndithu kunena kuti omenyera maufulu ena ngati achina Charles Ben Longwe, anayitanidwa kuchokera South Africa, khangati kuti nawo limodzi opanga nawo zinthu, ndikufaso mosakhala bwino achina Charles Ben Longwe. Azikamba zimenezozo ku Nkhata Bay amene anapitako, kunena kuti achina Charles Ben Longwe amene amatchuka bwino, amadziwika bwino kuti ndi munthu womenyera ufulu, anafa mosadziwika bwino, Anafa mosadziwika bwino mulamuliro umene chipani chamene Congress atanyengereredwa ndikufa mosadziwika bwino. Ndi chitukuko chimene timachidziwa ife chimene chimapanga chipani cha MCP. Koma ngati Amalawi mukufuna chitukuko chenicheni chomvetsetseka bwinobwino, chitukuko chenicheni chimene anamanga msewu kuchokera mu Mzuzu, ma Nkhata Bay mpaka na Chitipa, ndi chipani cha DPP. Kunali kuonyasa kumene kucha kunamangidwa msewu wolimba, msewu wabwino, chipani cha DPP. So ena aja kakhala kuyenda mu Nkhata Bay kuja, kuyenda mu Mzuzu, kuti ife tikungwayang'ana kuti ndi abodza, ndi abodza kwambiri. Zonse zimene akunena zira zapereka 100 million kwa chinyamata ndi zabodza, ndi zabodza. Taganiza manifesto ya 2020, zimene akwaniritsa lero pa ground nziti? Mupeza ndi 0 kwa 100, palibe chimene akwaniritsa. Kumanamizira COVID, kumanamizira kolera. Kodi amene anapangitsa kuti akagule fetereza ku butchery inali kolera, inali COVID? Amene anapangitsa kunena kuti akagule fetereza ku pharmacy inali kolera? Ine ndi COVID. Anene kuti ife talephera kulamulira dziko lino, ife ndi mbuli, ndife anthu ofoyira kwambiri amene sitidziwa zimene timapanga, tiavomereza. Asanamizire china chilichonse ayi. Anthu amene aja, Chakwera komanso onse achipani cha Malawi Congress Party, ndi makape, alephera kuyendetsa dziko lino. Anthu ifeyo tikuvutika mdziko muno chifukwa cha ulamuliro opepera, ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Lerolo anthu ali ndi panjala yayikulu chifukwa chokagula fetereza ku butchery. Lero anthu ali panjala yadzaoneni chifukwa chopita kukagula fetereza ku pharmacy. Zimenezo zima ina kugula fetereza ku pharmacy amapangisa ndi COVID? Chimapangisa ndi Fred? Tisamanamizane, tisamapusitsane. Zikomo kwambiri.